Publico awor tin oportunidad pa aprecia di cerca e stulnan di studiantenan cu a crea pa participa den e Green Chair Competition di 2015, cu un incentivo den creatividad den e aspecto di sostenibilidad. Hobennan a sa di crea berdadero arte cu e stulnan. Esaki lo ta exponi pa un luna largo na seis diferente localidad. Por pasa admira nan y prepara paso despues di e exposicion lo por tin e oportunidad pa cumpra un di e obranan aki tambe. Back Academie, fin di mei nos ta tin un auction cu e placa cu worde recorda lo bay na un fundacion. Reaccion ta cu e muchanan ta bon bezig cu e muchanan, pasobra e muchanan, mayoria di muchanan cu a traha stoelnan ta muchanan di secundaire school di Tweede ku derde klassers ku tòg bo ta wak di material resiklá, nan a traha algo hopi bunita. Anto loke nos ke hasi ku e kompetensia aki tambe ta sa trese e públiko mas aware ku arte ta algo hopi importante pa e muchanan. Sostenibel sigur sigur. Palestulnan ta exponí na Biblioteca Nacional, San Nicolas y Playa y tambe na e patronizadornan, entre otro Seiter na Cero Blanco y Kooiman. Pues e expo lo ta te dia 29 di april y mi ta sigur cu hopi hende por haya diferente idea con pa traha con aki. Logo pa testonan ta mustra hopi bon, Sigur hopi cu si. creativo mes. Si. Y Earth Hour a keda adopta na Aruba den aña 2010 y rapidamente a crece bira un di eventonan mas anticipa pa esnan cu ta tin nos mundo na medio ambiente na pecho pues. Tin un esfuerzo pa concientisa nos pueblo riba medio ambiente dje sabra awor pa di cinco aña Earth Hour Community Aruba ta cla pa nan evento anual. Ocho ora en punto nos ta guarda pa e hendenan, e publico bin. Ocho ora y mei en punto, simbolicamente nos ta paga e luz di e torre di monumento y nos ta cuminsa nos actividad. Ta un actividad familiar, esun cu por bin, bin cu e t-shirt di añanan anterior o bin bisti di blanco o preto, un di dos. Anto nos ta tin e dia, e noche ey nos ta bay haci un noche familiar, netamente familiar, nos tin snack, nos tin soft manera e bar normal y nos ta bay haya e oportunidad di duna reconocimiento pa dos instancia, dos funcion, fundacion di Aruba, anto un persona individual cu nos ta bay anuncia e noche ey pa personanan cu nan a yuda hopi pa nos medio ambiente na Aruba. Cu niun hende tabata sa mucho hopi di nan, pero den nos Facebook a wordo bin ariba hopi actividadnan cu nan ta haci y nos kier haci un reconocimiento pa nan. E ta. Wel ta trata di Fundacion Tortuga, tambe Animal Rights Aruba y un persona cu a demostra cu hechonan cu su amor pa nos planeta, Dòkter Ricardo Gorgorza. Pero, banda di esaki, mientrastanto a lansa un competencia di arte visual. Campaña cu e personanan por saca potret bon creativo y kico ta? Edita, retoca, na video, bueno kico e ta? Pero hopi creativo. Anto nos tin un panel cu ta bay saca e premio. Anto nos ta, nan por cuminsa e noche ey mes, e dia ey nan por cuminsa pa Air Hour. Anto nan por manda nos ariba nos Facebook, e ta Air Hour Aruba Community, e ta tur caminda nos nos tin e pagina ey de Facebook. Anto e persona ta wordo reconoci cu esun cu ta gana ta wordo reconoci cu un premio cu nos ta bay duna e regalo di un weekend estate en Toko de Town.